بيان مشترك إلى الإعلام والرأي العام. في 16 حزيران يونيو 2020 اختتم وفد المجلس الوطني الكردي وأحزاب الوحدة الوطنية الكردية في الحسكة سوريا المرحلة الأولى من مفاوضات وحدة الصف الكردي، وتوصلا إلى رؤية سياسية مشتركة ملزمة والوصول إلى تفاهمات أولية، واعتبار اتفاقية دهوك عام 2014 حول الحكم والشراكة في الإدارة والحماية والدفاع أساسا لمواصلة الحوار والمفاوضات الجارية بين الوفدين بهدف الوصول إلى التوقيع على الاتفاقية شاملة في المستقبل القريب. وأكد الوفدان على أهمية التعاون والوحدة الكردية في سوريا، ورحبوا بالإنجاز كخطوة تاريخية مهمة نحو تفاهم أكبر وتعاون عملي، مما سيفيد الشعب الكردي في سوريا وكذلك السوريين من جميع المكونات. وكرس الوفدان عملهما وفاء للتضحيات الكبرى لأبناء وبنات سوريا، وخاصة لشهداء وجرحى روجافاي كردستان وعائلاتهم الذين ضحوا بأرواحهم في القتال النبيل لحماية العالم من استبداد داعش. هذه التفاهمات تشكل خطوة أولى مهمة تم التوصل إليها برعاية ومساعدة نائب المبعوث الأمريكي الخاص للتحالف الدولي السفير ويليام روبك والقائد العام لقوات سوريا الديمقراطية الجنرال مظلوم عبدي. وأعرب الوفدان عن شكرهما وتقديرهما للجنرال مظلوم عبدي على مبادرته للوحدة الكردية في سوريا، ولفخامة الرئيس مسعود البارزاني والرئيس نيجيرفان البارزاني رئيس إقليم كردستان العراق لدعمهم وجهودهم من أجل الوحدة الكردية في سوريا. كما شكروا الولايات المتحدة الأمريكية على رعايتها ودعمها القوي للوحدة الكردية ودعمها لتحقيق مستقبل سوري أكثر ديمقراطية وتعددية، حيث يتم احترام حقوق جميع المكونات. المجلس الوطني الكردي في سوريا، أحزاب الوحدة الوطنية الكردية، 16 حزيران يونيو 2020. Daxuyaniya hevbeş ji bo ragihandin û raya giştî. Di 16 Hezîranê de şandeyên Meclisa Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd pêvajoya destpêkê ji diyaloga Kurdî bi dawî kirin û bi hev re gihiştin nerîneke siyasî ya hevbeş û lihevkirinên pêşîn ku bendên rêvebirin, hevbeşî, ewlehî û parastinê yên Peymana Duhokê a 2014 bikin bingeha berdewamkirina danûstendinan û diyalogên di navbera her du şandeyan de, wê peymaneke giştî di pêşeroja nêz de îmze bikin. Her du şandeyan tekez bi hevkarî û yekîtiya Kurdî li Sûriyê kirin û ev gav weke gaveke dîrokî ya giring ber bi lihevkirineke mezintir û hevkariyeke pratîk di berjewendiyên gelê Kurd li Sûriyê û hemû pêkhatiyên Sûriyê de pêşwazî kirin. Her du şandeyan ev xebat oxirî cangoriyên mezin ên ciwan û keçên Sûriyê bi taybet şehîd û birîndarên Rojavayê Kurdistanê û malbatên wan ên ku jiyana xwe kirin berdêla şerekî birûmet ji bo parastina cîhanê ji stemkariya DAIŞ'ê. Ev lihevkirin weke gava yekemîn a giring ku em bi sponseriya cîgirê şandeyê Amerîkî yê taybet ji Koalîsyona Navnetewî re Balyoz William Roback û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesed General Mazlûm Ebdî de gihiştinê. Her du şande ji bo însiyatîfa wî ya yekkirina rêza Kurdî li Sûriyê General Mazlûm Ebdê bi rêzdarî spas dikin û ji bo destek û keda wan di yekkirina rêza Kurdî de rêzdar Serok Mesûd Berzanî û Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî spas dikin. Her wiha ji bo sponserî û desteka wan a bêhêz ji bo yekrêziya Kurdan a piştgiriya wan ji bo misogerkirina pêşerojeke demokratîk û piralî li Sûriyê ku mafê hemû pêkhatiyan tê de bê rêzgirtin, dewleta Amerîka spas dikin. Meclisa Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd. Spas. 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 Zor spas. Spas. Zor spas. Spas. Serkeftin. Eva bû sê meh li vir navenda Hêza Sûriya Demokratîk diyalog navber Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Partiyên Yekîtiya Niştimana Kurdî bi rê ve diçûn. Îro em gihiştin encamekî girîng, rêkeftinekî hevkirinekî ê pêşîn. Navber her du aliyan de hat çêkirin. Em bawer in ev ê bibe bingehekî xurt ji bo ku peymanekî kurdî giştî dîrokî li Rojavayê Kurdistanê were çêkirin. Vê bonê her du aliyan em spas dikin ji ber ku keda wan û israra wan ku li ser hemî nakokiyê hene û li ser nuqteyê ku li hev bikin terkîzê wan çêbû û hîro gihîştin encamekî girîngî. Di vê pêvajoyê de hemû kesên hêzên û dewletên ku Însiyatîfa Hêza Sûriya Demokratîk ji bo yekrêziya sefên Kurdî piştgirî xwe jê re kirin, em hemiyan spas dikin. Bi taybet jî îro li cem me şandeya Wezareta Derve ya Amerîka bi berpirsyartiya Sefîr Rûbab li vir amade ne, kedekî wan ê mezin çêbû. Em wana jî spas dikin. Em bawer in ev yekrêziya îro ku me li vê derkê tê de gavekî mezin avêt, ev hevkirinê pêşî ku îro çêbû, Ev ê bibe bingehekî xurt ji bo yekîtiya Kurdî li Rojava çêbe. Yekîtiya Kurdan li Rojava wê bibe bingeha yekîtiya tevayî pêkhatiyên gelên Sûriyê. Careke din ez hemû aliyan spas dikim. Thank you very much. On behalf of the United States government, I want to commend both sides for the hard work that they have done to reach the progress made so far. The two sides have reached some preliminary understandings to use the Duhok Agreement of 2014 as a model for moving forward. We're here tonight to celebrate the progress that has been made, which is significant. Of course, there's a lot of work ahead, but the two sides have worked hard. They have shown flexibility and intelligence in the way that they have dealt with this, and they have made progress that will benefit the Kurdish community in the future. And I believe that we can build on this for broader dialogue to include all of the components in northeastern Syria. I want to thank General Mazloum for his Inter-Kurd Unity Initiative that helped launch this. And I also want to thank the Barzanis for their work. His Excellency Masoud Barzani and President Nechirvan Barzani for their strong support for Kurdish unity. Thank you very much.